Iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, jak maano san tinakaro apudot ti panawin ita, Mare. Apay, awan electric panyaw. Napirdi nga rod. Di madla matarimaan mo't ni Enteng. Ora di electric pan kaw. Madi mo agtayo kaun. Ay, mayat ti agtugtugaw di Tersena, Mare. Taado ti puon ti kayo, kat nagpress ko ditoy. Katun mat maray. Napudot mo't lata. Ay, kasapulan nga agpaypay. Mapudutan mat siguro ni Marito yang anya. Iso aday tanda umay ditoy, oh. Ay, katuwan kat nukas taunay ti panagpaypay na. Win nga rod Oy, Marito yang. Napudot ka diti panawon ita. Ay, wan nga rod ko kumaray. Rimuarak di tabalay may. Tadyak maanusan tinakapon. O daw. Day tamot lati rason. No apay nga imayak di Tersena ni Marikwanan. Ay, kat ano sanyo ati agpaypay. Ay, kinapudno na. At da aircon di tabalay may. Aya. Ay, kat no di kay sapay makagatang iti uray basitlaang nga electric fan. Nakagatang kayo kit din iti aircon. Na, aircon lang. San kami ang makagatang? Kano dwa ti aircon may kinibadungkaw? Nagadun ngay. Sagay sa kami kinibadungkaw, maray. Ay, at damadlaw mo, Marikwanang. Ay, adda, pirmay. Agangin, sika. Win nga rod, ay na, nagmayatan ti angin na. Ay, nagpreskon. Napreskon kayaon? Sige pa, ay marituyag. Agsao ka pa, ay. Agangin-angin ka. Ay, just kiki diti kastay. Jak mo lang matarimaan, hindi ito electric pan. Saan mo napilitan no saan mo akabailan? Tatalagamit adi mo amot agtarimaan itinapirdi nga electric fan. Ay, agtal na ka man dita. Tartarimaan lang nga rodain, tadyak makaturog iti rabe. Gapo iti nagkaro apudot na. May payan naman kita yung agtartarimaan. Nabanugak kan masadutak. Ay, nagpudot lang nga rodain ti panawin. Rimwar ka pa ilang. Napanak nga rod nagpasikat kadagiti kukumaray. Dahita, ti paglayngam. Agpasikat. Imbagak lang ba nga dadwa nga aircon ta? Sagay sata? Nay. Ay, nagangin mo tinduyang. Ay, lukat naman pa dagiti tawa. Tas sumbrek ti angin. Ay, nagbayat ti angin na. Napan kami nagdigos iti karayan kadagiti padak at tricycle driver rantay. Ay, kat mayat kwarog. Ado ti tao ita ijay karayan. Aduda agpipiknik da ijay. Narigat ti mapan ijay karayan. Tangumisit ka. Kita ni, nimisita kaon. Kunak man lusigod a kolor mo dayta. Yan timay. Napudawak mo't basit idi Sakbayan na pan kami di karayan. Aya. Ay na, nagpudot lata ti panawin. Kasla kayat ko man ang agsubli di karayan. Ay, no siyak. Kayat ko ang makita ni Marituyang. Tabilibak iti dayja ako marek. Basta agsao, agangin mo't adagos. At daanting-anting na. Kasla kasta nga rod, kwarog. Apay nga, yasimbar din ka mang pay-pay-pay kanyak tuyang. Paypayan na ka. Naglaing kan? Siyak ti para paypay mau, kabayatan ti panangan mau. Idento ta siyak, mabambanugak amang paypay-pay kan ka. Naglaing kan nga gireklamo Ay, sanak pa'y anangan. Ay, unan niya. Anya ti orasan ngay. Agalaunan. Apay no agalaunan. Siyempre, oras ti panagkikita mi kada marikuan ng kan maribanang. Kasta ti rugi ti oras ti panagmamaritis may. Pasado alaunan, maray. Awan mo't lang nga ni Marituyang. Nala daw ita Ay, kano masapsapa mo't iday. Ne,
Isudaytan. Maray, umay kan ata paganginam man ng ti panawan. Aywan ko kumaray, umayakaw! Marituyang, apay anala daw ka ita. Ha? Kasanaw, pinagpaypaynak ni Badong ko kabayatan ti panangan na. Nagmayatan ti biyag na ngay, tapaypayam pay amangan. Kunak man, no kunam idikal man nga uray ladwa ti erkonyo. Wen nga agpayso maray, imbagam day ta idikalman. Isu anagangin itinapigsa. Imbaga kaya adwa. Kano pati aircon may jabalay may. Na, Ay, nanayunan ka no, Marikwanang. Upat ka nun. nagadon nga irkunday ta. Ay na, Marikwanang. Adamanin madlaw mo. Ada, Ha? nagangin maton. Ay, Ay, anya ngay, napreskuan kayaon. ay na, Mare. Saan tan akasapulan day ti paypay? Ay ewan, an-anwan tapay nga iti paypay kat adamat ni Marito yang amang papapig sa iti angin. Win ay Marituyang. Anya ngay ti sindayo ita. Tisindami kin ni Badong kaw kat karnilang matiba kakan lechon Ay sos, ko ay sos, ay kamaray. sos. Pinipig sa ti angin na. Ay, Ay, nagsida kami pa'y gayam iti iga daw. oo na yan. Ay, na. Nagmayat ti angin na, kukumare. Nagmayat gayam to, mayag tugaw-tugaw dito para daan nyo Una, nagprisko di tayo tatabadaw. Itay, awan mo ti angin na. Ang umita, kilaat mo tayo na nagangay. Kasta talaga ti panawan. Kanayo nagmampayla tayo, gistambay di tayo. Tadi tabalay may, ay na, nagpudot ko araw. Talaga amayat dito yung pag-istambayan, tatabadaw. Nay, ado pa'y gaham taglabas at chicks dito ya. Ay, pirmi Dagiti daduma. Aglugandang agpailay. Dagiti mo't daduma. Mapandagumatang iti barbecue kan fishbowl dita plaza. Wow, ada pa'y naka-shorts. Siksita niya, tatabadaw. Itakla madlaw anatarnaw gayam ti panagkita. No chicks tikit kita nga. Apay, nakapoy ang timatayo aya. Nakusnaw kay ti panagkita. No ninanamatuyang tikit kita. Angam no checks. Ay nalawag Ay na, ay nagsiksidayaya na magmagna. Wow. Nalabaga ti shorts na. Ay na. Napigsa pa ila talaga ti panagkitam, tatabadaw. Badong! Oh my kaman di tayo! Darasaw! Apayaya. Kunak man no tinarimaan mo da ito electric fan ta. Nakawarapay mo la dito'y salas. Rimwarak mo't anapan nagpaangin. Masla mo laking ka Inunam kumapay at tinarimaan da ito electric fan Kanay, nagpudot ti panawan. Tarimaan nagtumanay, nintun bigat. Ay, jak kayatin timang paypaykan ka, kabayatan amang mangan ka. Apay anak karik-reklamo, kaya tuyang. Maturog kan, tasak mat timang paypayking ka. Anya asik ka. Kano makaringak agur-orok kan. Nabasa akon itilingag, gapu iti pudo na. Anyaki, di naklaki di kayat maapagin na inay. Isungarod ako na, ngaya puram atarimaanan da ito electric fan. Tapno saan tan amabanog ngagpay-pay-pay. Wayne, tarimaan nagto ka day. Kanon tungay? Apurado ka launay. Wintaw, kunak lang aruday. Uray sa dino ti papanak. Napudot lat tamay. Kat talaga akasta summer nga road. Ano san tayo Kunak man no kunadaan na angin dito itirsinam. Naangin laeng no adda dito ni Marituyang. Ha? Kasano ang mapasamak da ita? Naglaing ngamin nga agpalastog. Inton kuan na agangin Ay, umay kumangarod din na tuyang. Tapno agangin. Alao na iti malam nga umay dito itersina. Ha? Ay, mabayag pa yung araw. Agpasadan. Ay na, nagpintasan na chicks na kiti lumapas ko araw. Manuta tatabadaw. Taluda, apay kapaw. Ha? Makita mo talaga. Nay. Nakinkinay, ti pan nagnanadya day yiting nga. Sana ya? Ay, biliba ka talaga kang kantata ba daw?
Napigsa talaga dagita matam. Ang napudpudaw may, di makinigay. Diyan ay, makingkanawan. Ay na, nagpudaw ay. Ha? Talaga napigsa ti matam, tatabadaw. Ngam, nay, habay ngay. Kimus na umutin ti mata ko araw. Ha? Nananon ngay. Nalawag lang mo itay. Magmag na kami ni Nana Tuyang. Ha? Abay, di mo makita. Suday talo mablabas. Imposible di mo makita. Ay, nagkusnaw na talaga ti panagkitak. Ni Nana Tuyang dayta. Nana Tuyang! Sa dino ti papanam? Dita tersina ni kumarik akwanang agalaunan kag. Orasan ti panagkikita mi dita. Badang, anya ter aramidem dita. Awan may, nakatugawak lang dito eh. Nakatugaw amang buy-buya ka dagiti aglabas a Shakes. Habay ngay bagam ngay, ay nagluko ka. Ay, kwa. Iso malagayam nga awan kay jay balay. Agpapaangin aklang mo't Agawid ka. Apay ay pagawidin na kinagpudot. Agawid ka, tamapan mo lepasan at arimaanan di electric fan. Ay, ang dagami papaaramid kan kanina na Tuyang, tatabadaw. Agawid kan Ha? Nagawid ka kanaon, tatabadaw. Di ka pa'y lagawid, pang-or ko kang kada ito awid ko apayaw. Wadain, agawid akaon. Una lakit tungit mo na ya. Di nakpagungot-ungatan no kastoy kapudot ti panawang si kabadaw. Apay ngay mare, nakita mi met alinayatam ni badong mo iti payong. Nadlaw may akas lagong ungot ka kenkwana. Talagang agong ungataken ko na kumaray. Ay dandanik lapinang or iti payaw. Ay, saan mare? Madadaal day tapayong mo, no ipang urmoken kwa na. Kasano asa anak ang makaungay. Ipatpatarimaan ko di electric fan may. Ngam di nakmatikas kasaw, manungal daw nga bagbaga. Aguray ka. Ay, maulaw kamin ken ka. Kunak no siyak lang timol, ulaw. Uray si kamot gaya marikwanang. Apay, anya ngay kumatipakaulawan niya. Tika di pudot te panawan. Kat kunam nga upatir kunyaw. When nga road, imbagam day ta marituyang. Ay, kukumaray, dispensaren dak. Awan ka ditiro kun may. Uray maysa. Awan, jepay kakaisuna nga electric fan may ka nadadaol. Ay, awanan ti angin marikwanang. Ayun. Pangalaan mi ngay tigatang ni iti upat nga irakaw. Ay, agkalinduosan ako. Ay na, uray siyak marikwanang. Sige na, marituyang. Ibagamlatan alima ti irkonyo. Agistorya kalatan, uray saan apod no, tapno agangin. Kaya't yung tikas jay. Posibleng saan ka pailang ang matarimaan, salbag kang electric pan. Martilyo, kinlan sa daytoyan, pagtarimaan ka. Tatabadaw! Andakaw! Nasayat mo tanda ka, kwaraw. Umay ka, umunod ka. Wain data. Kasapulak ka, timang tanggal dayto electric pan. Napaya ka sa pulang pailang timang tengayl. Kat saan mo't ato maray dayta? Wain, tamartilwa kaun. Ha? Ay, adan na maperdi, ano martilyon niyaw? Kat nabaybayan ko na tartarimaday. Diyak mo lang matarimaday. Agungit tumanan ni Nana Matuyang no sumangpay. Diyak pala natarimaan. Amumutay, di pa nagungungit na. Ay, pirmi at ipanagungit na. Makapanirabyaws. Iso atang ngalamon, dahito electric pan. Tarugya ko na martilway. Nagmayatin ti angin na. Nagpriskab. Ay na. Badang! Adakaw na naggapoy di tsindaan. Nagmayat-matan, titutugawam di tasalas. Ay, kituin mo da. Makita may, naka-electric pan akong tuyang. Ha? Natarimaan mount electric fan ta. Ay, siyempre mo da. Kasla barbaro na. Apay kapay, napabarok mo lang na ito'y daan ng electric pan ta. Ay, agtayak pa yun. Katsaan mo tiday. Wait, mabalin mo pa yung nga ibagat sa aramidin na. Kitime, sumardang ka.
Na! Ay, naglaingan nga electric fan day ta. Simbarda nga talaga. Sige, electric pan. Tuloy. Na! Eh. Nagtayak manang! Magtandar ka lang dito tuyang ha. At dapat kaya't kung ipakita king ka. Anya day ta. Electric pan. Umasidag ka kinituya. Na! Umasidag mga paisaw. Bilib ka kanya kung tuyang. Apay nga Ilocano mo't ti amu na asaw. Tay kumamot English, English ang pailang. Di mo to pa amutag English, Mike. Apay nga'y Marituyang, taok okradang matanday tapayong mau. Ay katagawid ako na maray. Malumaon, mapanakaglutaw. Ay, agyaman kami, Mare. Gapukin ka, nagangin, kat napreskuan kami kan ni Marikwanang. Ay, yawan ang yaman na ko kumaray. Ay, numaibusan ka itibugoong, umay kalata dumawat ijay balay, tasa nga dram, jay leben ko abugoong. Ay won maray, umayak to dumawat. Naibos nga agpayson ka je bugong may. Nasaya at magtempalagi mau. Umay kantumat lata umutang iti asen dito tersinak, Maray. Ay won maray, umayak tao. Sigay, inakaw. Bye-bye! Bye, Maray! Dakkel met gayam ti maitulong ti kinapalangguan ni Marituyang anya, Maray. Un nga rod, Maray. Maang-anginan ta iti inaldaw. Ay, tinapatag. Naragsak kayo nga kukumare. Uray anya apanawan. Ala sigay. Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects John Reb. May sapay asagot kada kayo ti MPDC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.